content sef, e don dey tire person, eh? I don do content since how many years I never blow. Wetin I go shoot now? Wetin I go shoot now? Make I shoot giveaway. Like philanthropy. Kajeto the philanthropist. God have mercy upon us. All these content creators, they go come social media, they go now do giveaway. Hello, have you eaten? I give you 1,000. Okay. You say, hey, thank you, thank you. Ah, I have to go shoot am now. Wetin I go shoot today? But I no get 1 naira o. Chai! I no get 1 naira. Who go borrow me money now? May God not allow them, make them kill you. If I see 2K now, 2K. If I see two people, dash this person 1K, dash this person 1K. Ah. They go thank me. After thanking me, they give me back my money. You dey use your function to play. Money palava, everything go be yawa. Shinda, where your auntie dey? Shebi you wan come borrow another money again, abi? Ah, shut up, go and call your auntie for me. Ah. Wait here o, stay here o, don't take that your smelly rubbish here o. Get away. All these children of nowadays, una no dey get respect. I'm telling you, look at my face. Who dey find me? Ah, na you again? Yeah, Beji, abeg. Fit find me 2K. Just borrow. The one I borrow, you never give me before now. You come still dey find that 2K again. See, I go pay everything together. This one now, I wan just use am shoot small content. Na giveaway, sha. Na so you dey tell me. Na so you dey tell me, and you no dey give me. If I don give you finish now, you go run. Oya, see, my content go soon pay me. Upfront, eh. Just this one now, if I use am shoot this thing, I go go viral. I go give you everything back. Eh? See, I go blow. I go soon blow. Delay is not Delilah. Na so you dey tell me every day now. Which day you wan blow the blow? Na so you dey tell me every day. No worry, no worry. Every day 2,000 for which account? Na so you dey tell me. I go give you. I go give you. Ah, Iya Beji. Ah, go bring now. Okay, come. Ah, thank you. God bless you. Want them to buy the money, to buy the cash. When money no dey, friends go balaga. If you get the moolah. See the 2,000 o. If you like, no give me. Yeah, every day na so you dey talk. If no be God, I no go give you this money. Every day na so you go dey tell me, I make I borrow, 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 borrow. You be borrow post, take. Na why I dey talk about you. Na why I dey talk about you. See, if I blow, eh? Which day you wan blow? You be bomb. Dey go. I don give you the 2,000. Dey go. If I blow, eh, I go spoil you. Make I blow first. I go spoil you go. Mama, abeg, where Mark dey? He dey inside. Eh, Mark. Eh, come, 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 come. How far na? Ah, wetin dey happen now? I do. See, eh, e get something wey I wan make you do for me now. Yeah. You go video me, eh? I wan make we comot go shoot. Eh? You know all this thing wey dey do. Okay, that's what general dey do, dey do giveaway. Eh. Na you go dey video me. I go see two people say, ah, make I do giveaway. After shooting, I go collect my money back. Okay. You know, use am blow, go viral. Yeah, I'm Yeah, yeah, yeah. May God not allow them. Na here you go dey. Eh? Eh, na you go dey shoot. If I say cut, you cut. Eh, so sometimes you zoom, come inside. Eh, zoom and come inside, zoom and come outside. Eh, make I find who I go use do this thing. Be like those two people wey dey come. They be like people wey never chop. You want to talk to me? Talk to me direct. Don't go through the corners. If I see something chop, I go dey okay. Ah, these people go. Make I find wetin I go chop sef. I see wetin. Ah, you know bros. Say Okay, like what? Abeg, see, me I be content creator. Eh, I dey do content. Eh, so I wan just do one small content. You know all this content wey they do for Facebook now? Wey be say they go do giveaway, they go give you, do like say you never chop. Eh, go give you money. Eh, I wan just shoot am. Eh, if I shoot finish, una go give me my money back. Eh, so una go act like say una never chop. Just from here, they come. You talk say you go give us money o. Eh, I go give you. But after, una go give me back o. Eh, no wahala now. Eh, just from there they come. You go act like say you never chop o. They come. Eh, they come. Omo, you know say I never chop. If I see food, I go chop. Ah, ah. Eh. Young men. Yes. Ah. Bros. No be like say una never chop. I don't know. As my parents don dey carry this thing now. O siri ike. Chai. Now. People are help us now. Chai. Well, actually, I'm a content creator, so I'm just doing philanthropy. You know, all this philanthropy. I just dey waka for streets, dey help people. I'm just giving back to the streets. Okay. You know, God has blessed me so much. Ah, no die, no die. Wait. See, now I just hold small cash for you. Una go manage am o. Eh? You take. So na, make una just find something. 100. Yeah, yes, cinema. Ah, Odogwu nwa. No worry. Too much. My boy, make go buy something chop, eh? No worry, no worry. Ah, my boy, too much. Na small thing. Charlie, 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 too much. Na small thing. 100 pesos. See as they dey happy. Go buy something for belle. Ah, today don sure like this, eh? Cut, cut, cut. Thank you. God bless you. So give me the money back. Are you playing? Wetin you talk? I say make you give me the money back now. Wetin happen? Na wetin, shebi we agree say if we shoot finish, na no be wetin we talk. But shey na wetin we talk na? Say if we shoot finish, una go give me back the money na. Wetin be this one? If I gbalanga you, eh? Bros, na wetin we talk now? Jesus!